lipatande. Chừng kini partnya am saya belai kinyo sakhan yani khnawi ma phalika borok khormonyo nukung tol yang ngi tongkha jeng jala kula yai sakhan yang layai amon bagai cheng kini Borakha Village Committee ni gai chini Jirania Constituency Mandai Block by khobjak chini Borakha Youth TIPRA Motha rok cheng abono khnawi kini bubagrani thanchani tai thamchani samuna hamjagai thamchani marina hamjagai jeng tini Borakha Youth TIPRA Motha rok thamcha khaye khabaksa yakbaksa khaye jeng chini bukungno chubanani phalika haja heke jeng chini bukungni khukri jeng kaise kani kokhnarena yang nini panchayat hingkai no panchayat tam khobjak Khrumpui panchayat na hingkai block hingkai Mandai hingkai kami hingkai Ramdayal kami na haja hingkai jeng borokno jeng bubagrani thamchani mari tai thamchani phan je bubagra chungno tui tuloi tongsak bubagra kathang tongsak bubagrani phan tongsak jeng haikeno chubai thanai jeng je chini sago phan tongsak jeng logi je phan manchak jeng chubalai haja haike jeng chinoro jeng kini chinio Borakha Village Committee ni jeng Puila raga bil manmani jeng Puila TIPRA Motha risi sarkara achukmani jagla jeng TIPRA Motha raga khaye bil mamane jeng jona khokja khongnai khaye jeng thumlai aklai jeng chaya kare jeng borokno chubanani bagui phaika kai jong norok amo bai to nongni poribar cholisugui thangmaya haipano jeng bwskang sallogo tai jeng norokno chubanani bagui chai tongnai tai jeng kwbangma borokno tai kwbangma lukurokno nornai bagui norok kaham kwring tongthon norok susto tongthon jeng abo isoni thani sori sanai tai kwbangma lukurokno jeng khacharnai norok kaham kwring tongnani bagui hingkai yang norokno kaisa kok sungnan musugo jeng to tini je bubagrani phan bai bubagrani thamchani mari bai bubagrano hamjakmani bagui bubagra no jeng balai khino khabe khokbai hamjago aboni bagai jeng tini thamchani mari no hamjagen norokno chubana phakya norok bubagrano tam kisarna musung bubagrano kha kaham no mago yo tam bagai khai bwskang sallogo bubagrano norok hamjagai thangsungnai ja hamjago belakang Hambai yang kini yang operation khajana bagai bono bisik jeng kogrok sunglia haipano bini sinumuro mangkha jeng tini phaisokpaika chini patni amsayo Ramdayal kamio chini khoroksa buku belai khino sakhania angoi operation khajak tai bini nukungni borokbo sakhaniani samung khlaini jengjala khajak abono khnawi jeng tini Jirania Constituency Mandai Block by khobjak chini Borakha Bazar Borakha Bazar ni Joto Youth TIPRA Motha rok khaye akoloi jeng bubagrani thamchani marino bubagrani thamchani samungno hamjagai khabai khokbai khaye jeng Puila chini Village Committee o jeng prothom rega khaimani bilno jeng tini chini lukorokno chubanani hinai jeng Puilani theke wansukta tongmani bisingo jeng tini khaye chuba phaikya chini patni amsayo Ramdayal kabini khoroksa bukukno amo haikeno jeng bwskang jararago teibo bubagra chungno logiri tongsak bubagra chungno phandi tongsak chini osubamung tei thaglak jeng tei kwchara musungo joto hastiba tongnai chini bising hamya saya tongnai rno jotono jana jeja amsani TIPRA Motha samung khai tongnai rok abo haikhaye thangui nai jotono jengjal logo thangui sogui chubalaika hingkai chini thamchani mari chini thinago tebo usugo kanai te kahamungnai tai krak nai hinai jeng wansugo Hambai jotono